Vha dzangano ḽa ḽifhasi ḽa mutakalo vho bvisa muvhigo u sumbedzaho uri ḽino shango ḽa Afrika Tshipembe ndi ḽiṅwe ḽa mashango ane a vha kha khombo vhukuma zwi tshi ḓa kha mashumisele a zwikambi. Vha dzangano iḽi vha ri vho wana uri muthu muthihi kha vhanna vhavhili, vhavhili kha vhafumakadzi vhaṱanu vha khou shumisa zwikambi nga nḓila yo kalulaho. We've also made a commitment to make sure that this nation is a nation that drive, drives sharp. So we're going to have concerted efforts at reducing alcohol-related road vehicle accidents. Vha khamphani ya SAB vho vhumba vhushaka na mazhendedzi a zwa mulayo vunḓuni ḽa Gauteng u itela u vhea iṱo khathihi na u fara avho vhane vha reila vho nwa zwikambi. We're very aware of, especially over the festive season, people drink driving. And we've been working very closely with the police and law enforcement around alcohol evidence centers, which are centers we have provided to the police to allow them to catch and prosecute drunken drivers. Mulanguli wa SOSA kha tshikolobulasi tsha Soweto u ri u rengisa zwikambi zwi mu thusa uri a kone u ṱunḓela muṱa wawe. Ramabindu uyu u khou takalela zwifhinga izwi zwa dziholodei sa vhunga a tshi ḓo kona u ita mbuelo i vhonalaho. O dovha hafhu a ita na u engedza tsireledzo u itela uri vharengi vha tsireledzee kha vhaiti vha dzikhakhathi. JMPD do come, they check all, actually the entire street. They just monitor. One of them will come out and just monitor and see if there's no traffic blocking on the streets or something like that, even people also. In terms of drinking, my customers and stuff, that's just a casual talk with them. While I'm around here, I just speak to them about, hey, please man, when you go home, just drink properly, just watch where you're going to. Vha JMPD vho dovha hafhu vha engedza maga a tsireledzo yo khwaṱhaho u itela tsireledzo kha zwifhinga zwezwi zwa madakalo na dziholodei. Johannesburg Metropolitan Police Department has part and is in collaboration with many other law enforcement agencies within the province and within the city. Maitele a u reila u shumisa zwikambi zwo vhanga khombo nnzhi kha bada dza fhano kha ḽa Afrika Tshipembe kha miṅwaha minzhi yo fhelaho. Zwo ralo, vhoramimoḓoro vha khou tsivhudzwa uri vha dzule vho tsireledzea.